Mengawali peringatan Maulid kita pada hari ini, Pak Ibu, tabe willau lokkorinna madecetta, mari kita bersama-sama membaca surah Al-Fatihah. Kita kirimkan bacaan Al-Fatihah kita ini kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya untuk kedua orang tua kita masing-masing. Selanjutnya para ustaz dan ustazah kita dan seluruh para alim ulama di mana saja berada. Ila hazihin niyah wa likulli niyatin salihah. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin. Selanjutnya saya ingin mengajak kita bersalawat kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala, sallallahu alaihi, sallallahu ala, sallallahu. Sekali lagi. Sallallahu ala, sallallahu alaihi, sallallahu ala, sallallahu alaihi wasallam. Ibu-ibu diam. Iya, bapak-bapak. Kalau kita sadar aja bapak-bapak. Bapak. Bapak. Ai, dek, Pak. Ya, Pak, dek, Pak. Bapak. Ya. Sallallahu. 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 Masya Allah. Nilainya 99. Makkunrai si, makkunrai si. Sallallahu ala, sallallahu, sallallahu, sallallahu alaihi. Nilainya 199. Ikalaki Bapak. Baik. Yang kami, oh, mau protes nih. Yang kami hormati, yang kami muliakan, Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Paleteang, kami hormati yang kami muliakan Bapak Camat atau yang mewakili beliau, kami hormati yang kami muliakan Bapak dari Komisioner Baznas Kabupaten Pinrang, kami hormati yang kami muliakan Pak Dandim yang dalam hal ini diwakili oleh Pak Babinsa. Syekh Haji Kondang. Masya Allah. Yang kami hormati Pak Kapolres yang dalam hal ini diwakili oleh Bapak Bhabinkamtibmas Syekh Haji Kondang. Yang kami hormati, yang kami muliakan, niga pi? Oh, Pak Ketua. Ketua Takmir Masjid Nurul Hidayah. Makasih banyak, Pak Ji, sudah mengundang Ustaz Besti. Yang kami hormati, yang kami muliakan Bapak Imam Masjid, Pak Ji? Alena Bapak Imam Masjid Nurul Hidayah sekaligus sebagai Wakil Menteri Perhubungan. Iya, boleh menghubungi saya. Maitta na nahubungi. Perjalanan waktu itu saya ke Bulukumba, di Wajo, natelpon ka alena Pak Haji. "Ustaz, engka moga wettutta?" Makkeda, "Siap, insyaallah." Ternyata maulid ini adalah dalam catatan harian saya ini adalah maulid terakhir, de'na gaga monrinna. Jadi melo ni reke-reke ro nasaba ini maulid yang ke-49. Sebentar setelah selesai ini, saya pulang ke rumah, saya bongkar semua amplop, saya hitung berapa jumlahnya. Memang. Kami hormati yang kami muliakan Bapak Imam Masjid se-Kecamatan Paleteang, sehat-sehat ki selalu Pak Imam. Oh iya, kemana wita, besti-besti kemana aja. Kami hormati yang kami muliakan tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh perempuan, majelis taklim, tabe Bunda, saya tidak bisa sebutkan ki namata siddi per siddi. Iya. Nasaba iya ko melo iteppu asatta kira-kira pura pi massempajang subuh tena to paja mammulu. Mudah-mudahan insyaallah kehadiran kita pada malam ini namutuma na hade gaga sokko tawata. Atau engka mana naga sokko tawata? De gaga? Oh, ada, alhamdulillah. Bapak-bapak, kemana na tawata? Alhamdulillah. Iya. Dan memang je tujuatta je lo mammulu, tania je sokko, betul? Bapak, ha? Tabe, tabe, tabe. Tujuatta lo mammaulu kattania memang to je sokko, betul? Tania je tello, betul? Jadi, ako de gaga tawata sokko, de gaga tawata tello, aja kita mannoko-noko. Karena kita hadir datang bermaulid, karena rasa cinta kita kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Betul? Wedding jaji, Pak Ibu, hadir datang kumpul kita di tempat ini. Lisuki matu, tappa engka tama dalle. Engka keluarga yang mattelpon, "Halo, assalamualaikum. Kiringangnga nomor rekeningmu, Ndi." Masya Allah. Dia nerus, Pak Ibu. Nakiringakki 2 juta, lo naki melli werre pulu 10 litere. Oh, binni bali bolae. Purero accarama naki, tanre manenni, talani tawata he. Daripada ko masih Nurul Hidayah liwa sekkena panitia. De, anu, de contoh mi. Contoh mi. Yang istimewa panitia, Masya Allah. Ibu-ibu majelis taklim Masjid Nurul Hidayah, Masya Allah, luar biasa. Panitia. Yang mana panitia monri? Oh, najagai mopi sokona. Saking paniknya, saking sibukna panitia iwennie me. Tapi, possarakku lagi oloku, de gaga ise'na. Tapi saya tidak bersuhuzon, tidak. Saya tidak berpikir negatif. Iya. Makkadaka ro langatiku, naulle kapang napenre okko otoe nasaba naillau kunci otoku. Iya, kita, kita. Iya. Apa itu sih jamaah? Aja na tai-tai kosongi, aja na. Pikir. Jadi mau percaya kaje. Masya Allah. Ya sibuk, sibuk, iya, aku maklumi ki Bunda. Iya. Bukan mai dua ngasso ni kasi domponi de nangka namita tinro, betul? Iya. Saking cakkarudune ro namu bosarai de tona guys. Masya Allah. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa yang kita lakukan hari ini itu karena cintanya Baginda Rasulullah kepada kita ini umatnya. Ustaz, apakah Rasul cinta kepada kita? Cinta, Pak Ibu. Ustaz, apa buktinya? Buktikan, Ustaz. Tapi, Pak Ibu. Detik-detik Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ri wettunna melo icabu nyawana okko Puang Allah Ta'ala. Allah panggil malaikatnya, "Jibril, maiko." "Siap." "Engkau turun sampaikan kepada kekasihku Muhammad," kata Allah. "Siap, Puang." Aga pudangi, Puang? Aja moi je jolo aja namanya pakkutanamu. "Jibril, noko pudangi kekasihku Muhammad, nyawanya yang mulia, melo nammalai. Tapi tanaiwi jolo, melo niga, iyarega cia mupiga." Tapi Pak Ibu. Masya Allah. Nabi kita di saat ingin dicabut, ingin diambil nyawanya oleh Allah, Jibril yang diperintahkan untuk datang bertanya kepada baginda Rasul. Tanaiwi, melo niga mate yarega cia mopiga. Masya Allah. Kira-kira ko idi, Pak. Pak Babing, kira-kira ko noi malaikat Jibril pudakki makkada, melo niga mate atau cia mopiga, kira-kira kata apa, Pak Babing? Iya, pasti kan, aja jolo hi. Apa jawaban baginda Rasulullah? Jibril, penghormatan apa yang Allah ingin berikan kepadaku? Masya Allah. Menrei malaikat Jibril, sekalipun Allah tahu, nangkalinga Puang Allah Ta'ala. Menrei malaikat Jibril, "Puang," pada Puang Allah Ta'ala, "Maka siko Jibril. Saya sudah sampaikan amanahmu ya Rabb kepada kekasihmu Muhammad. Kupudangi makkada melo niga mate yarega cia mopiga. Apa kata hambamu ya Rabb?" Makkedai kekasihta Muhammad, "Penghormatan apa yang Allah ingin berikan kepadaku ketika dia ingin mencabut nyawaku?" kata baginda Rasulullah. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "He, he, he, Jibril, noko pudangi tu kekasihku Muhammad, inni haramtu ala sairil anbiya." Pudangi Jibril, harangi Nabi tama ri surugaku sebelum Nabi Muhammad duluan masuk ke dalam surgaku, kata Allah. Noi malaikat Jibril pudangi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Muhammad, pole naja siruntu Puang Allah Ta'ala," makkedai Nabitta, "Aga nasero?" Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Inni haramtu ala sairil anbiya." Harangi Nabie tama ri surugana Puang Allah Ta'ala ya Muhammad, sebelum hatta antadkhulu anta ya Muhammad, sebelum engkau masuk duluan ke dalam surganya Allah. Apa kata Nabi, Pak? "Jibril, bukan itu yang saya tunggu. Tania itu taja tu. No siki, no menre siko pudangi Puang Allah Ta'ala, Jibril. Penghormatan apa yang Allah berikan kepadaku ketika saya sudah meninggal dunia? Bagaimana dengan umatku?" kata baginda Rasulullah. Masya Allah. Pak Besti. Matinro ki keje. Oh, Besti. Semangat keje. Bukan keluarga baginda Rasulullah yang dia pikirkan, Bunda. Tania anakna, tania bainena. Bukan sahabatnya yang dia pikirkan, tapi siapa? Bagaimana dengan umatku? Ya Jibril, sampaikan kepada Allah. Menre si malaikat Jibril, "Puang, engka jero he, maga siko Jibril." Ai, de' natarimai umma'na gare papekkugi. Meki lo kenro. Iya. Iya, rupa tappa madde bami. Jadi tabe etikanya, Pak, tabe etikanya, Pak. De' jo Pak Guru ki, de' Pak Guru ki, tabe. Iya, rupa kata maccarama, Pak, tappa enre mili mata, Pak. Artinya millawisingi, ya, piro madde bang. Itulah etika bermajelis ilmu, Pak. Tabe, ya, kayak jari. Oh, sih. Insya Allah. Ya, lanjut. Pertanyaannya kemudian, kegani gangkanna caramae? Masya Allah, lupai ini, lupai gua. Oh, iya, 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 iya. Makkeda malaikat Jibril ko Puang Allah Ta'ala, "Puang, bukan itu yang dia tunggu, ya Allah. Tapi bagaimana dengan umatnya, ya Allah?" Apa kata Allah? "Eh Jibril, sampaikan kembali kepada kekasihku Muhammad, inni haramtu ala sairil umami, harangi umma'na nabi-nabi laingnge tama surugaku, hatta antadkhulu ummatuka ya Muhammad, sebelum umat Muhammad masuk duluan ke dalam surgaku." Masya Allah. Noi malaikat Jibril pudangi Nabita Muhammad, pura nasiruntu si Puang Allah Ta'ala. Aga nasang? Harangi umma'na nabi-nabi laingnge tama suruga ya Muhammad, sebelum umatmu, jamaahnya Masjid Nurul Hidayah, masuk duluan ke dalam surganya Allah. Masya Allah. Kita semua lain. Alhamdulillah. Betul bisa dengan kau. Mega to sedding iklan. Idi manenna ya, Pak, e? Iya. Madekkai Bapak. Alena lagi tudang-tudang mi madekka, apalagi iya. Oke. Cappuni siddi wai. Iyaro lagi de' gaga pattoddo'na. Terpaksa kunci oto mani rompukangngi. Asya. Saking sibuknya panitia. Jadi tamalumi aja kita berprasangka buruk makkada toje panitia, namuji pattoddo'na anu ya, wai de' tu nalengi. Sibuk i. Iya, maka ega kasi napikkiriki, kegani keluargana, kegani bai bolana, kegani bestinna, kegani anunna. De' maneng kasi nalengka-lengka, iyaro papusingi. Iya, sampai nallupai maneng aga-aga e. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi begitu luar biasanya baginda Rasulullah. Kecintaannya kepada kita ini semua. Makanya mari kita membalas cinta baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan hadir memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tabe Pak Ibu e. Oh Besti? Oh Besti? Siapa yang perintahkan melaksanakan peringatan Maulid? Haji Romi? Maulid itu perintah siapa, Besti? Hah? Apa? Ustaz Besti? Perintah Maulid itu adalah perintah Allah. Perintahnya Allah. Jadi kalau ada yang mengatakan bahwa Maulid itu bid'ah, he, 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 lacukka ulu. Iya, ko de' melo mupigau, iko aja na. Iya. Alena tabe, he, ternyata tabe Pak Ibu e. Alena de' na melo napigau maulue, nasaba mitau ittama neraka. Iya po idi ipigau nasaba melo kita masuruga, kira-kira kenro ki siruntu. Ya? Tabe upakoling, upakoling, Pak. Alena de' na melo napigau, nasaba mitau ittama neraka. Iya po idi, bero. Magai. Hah? Tabe, melo ka jolo minum, Bang. Sela, Nak. Sela, Nak. Ruangan ni, ya. Kui maji kapa gongko mimbar e. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Wah, ki ganiro, gangkanna ceramah si. Oh, ya, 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 ya. Oh, ya, ya, ya. Jadi kalau ada orang yang mengatakan bahwa maulid itu bid'ah, tapakanjaki jolo. Iya. Iya mitu idi na de' namelo tapigau nasaba mitau kitama neraka. Iya po idi ipigau nasaba melo kitama suruga. Berarti okkoki suruga siruntu. Jadi tabe, Pak. Iya ko de' namelo pigau aja na. Iya. Cuma, tabe, aja je mucobi-cobiki ko mammuluki pasti. Iya. Saba sisalaki tu. Iya. Ko de' namelo pigau aja na. Iya, Ustaz. Kenapa kita maulid mesti ada telur? Namun de' gaga tello jaji mato. Iya, tapi kenapa sebagian orang yang engka ga tello ko, de' to gaga? Oh, pura maneng cabu. Iya, tapi bermaulid tapi mesti ada telur. Nasaba iya ko semangka, maloppo ladde'i. Apalagi ko kaluku, ko maddeppani amma-ammae, natappa ulunna, mapani. Jadi namu de gaga tello ya ko to melo mammaulu jaji matoa. Jadi apa perintah Allah? Tabe. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Qul bi fadli wa bi rahmati wa bi zalika falyafrahu," kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkedai Muhammad, sampaikan kepada umatmu ya Muhammad, sampaikan kepada manusia. Makkeda, "Qul bi fadli wa bi rahmati." Kalau Allah sudah memberikan karunia kepadanya, Allah sudah memberikan rahmat kepadanya, "Falyafrahu," maka bergembiralah, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa hubungannya dengan maulid, Ustaz? Tabe Bunda Besti, tabe Pak. Apa hubungannya dengan maulid? Tabe he. Kita bermaulid ini karena kelahiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi. Rasul Nabi Muhammad itu siapa? "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil." Saya tidak mengutusmu ya Muhammad kecuali sebagai rahmatan lil alamin. Tapi Pak, seandainya bukan karena baginda Rasulullah, dunia dan isinya ini tidak bakalan ada. Itu karena Rasulullah, itu karena Nabi kita Muhammad, sehingga Allah menurunkan rahmatnya. Kalau sudah Allah menurunkan karunia dan rahmatnya, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Falyafrahu," maka hendaklah engkau bergembira, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Melalui peringatan ini, itulah ekspresi kegembiraan kita kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi. Jadi sangat jelas. Bahkan apa kata Allah? "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "He, he, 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 contoh itu Nabi, contohiwi." Iya ko massempajakki, contohiwi itu Nabi. Begitulah kata Allah secara tidak langsung. Contoh itu Nabi. Iyaro Nabi wedding iyacciori, de'mi nayulle pappadaiwi, betul? Opa? Opa? Matinroki gaje? Iyaro Nabitta wedding iyacciori, de'mi nayulle pappadaiwi. Iya. Massempajangi Nabitta, wedding ga iyacciori, Pak? Wedding, de'mi taulle pappadaiwi. Iyaro Nabitta ko massempajangi, massempajang sunna'i, massempajang sunnapi, Pak, massempajang sunnapi. Iyaro Nabitta sampai bengkak kakinya, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Iyaro Nabitta massempajang sampai bengkak kakinya. Bahkan kata Aisyah, "Eh, eh, Deng, maga je itu idi massempajang sampai boro ajeta makkotu na ijamin na je itu tama suruga. Ijamin na degaga je dosata tu na sampai boro je tu ajeta massempajang." Makkedai Nabitta, "Tidakkah saya ini menjadi abdan syakura, menjadi hamba yang bersyukur kepada Allah, wahai sayangku?" Masya Allah. Wedding ga pappadai? De wedding. Ya po idi boro matoi ajewe massempajang tapi asam urat mi. Ya, kurang bedana, Pak? Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Jadi, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam basyarun la kal basyar. Manusia, tapi bukan manusia biasa. Di mana letak bukan biasanya baginda Rasulullah? Iya, tapi Pak, pernah satu waktu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masuk ke kampung Taif, ya. Tahu Taif, Pak? Apa? Tahu Taif? Jalan Anggrek, belok kanan. 100 kilometer dari Tanah Haram, Pak. Taif. Nabi kita masuk ke negeri Taif, di kampung Taif, waktu natama Nabitta untuk menyebarkan Islam, Masya Allah, yang dapat batu lempar Rasulullah, pak! Yang dapat kayu, lempar baginda Rasulullah. Sampai-sampai dalam riwayat dijelaskan, Rasulullah copot giginya, olo isinna, patah tulang rusuknya, dilempari batu, dilempari kayu. Turun malaikat Jibril. "Muhammad, mud yadaika ila sama, angkat tanganmu ke atas langit ya Muhammad. Kalau Allah mengizinkan, gunung Taif ini saya akan lemparkan kepada dia sampai dia hancur lebur," kata malaikat Jibril. Apa kata Nabi kita Muhammad? "Bril, Masya Allah. Malaikat Jibril, Pak, yang ingin membantu beliau. Tapi apa kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi kita? "Jibril, demi nussing atu." Ya. Seandainya dia tahu aku, Jibril, tidak mungkin dia akan lempari aku, tidak mungkin. Iya pale iya ko de'pa nossenga ambo'na ana'na topa. Iya pale iya ko de' namelo kamatu nosseng ana'na. Taroni tajengi appona ite te pae. Masya Allah, kira-kira idi, Pak. Pak Babin Kamtibmas. Kira-kira kalau ada lempar ki komandan. Iya ko de' nador komandan. Kurang ajar. Pak KUA ada yang lempari, lalu kemudian datang malaikat Jibril. Pak KUA, saya angkat ini Gunung Paleteang untuk lempar dia. Kira-kira Pak KUA apa tapudangi ko? Segera! Tapi Nabi kita tidak, Pak. Apa yang terjadi sampai hari ini? Kampung Taif, Pak, semuanya 100% menganut agama Islam di sana. Iya, tidak satu pun yang non-Islam di Taif itu, Pak. Iya. Biasa mana mau kita lo Mekah? Apa? Apa? Biasa mana mau kita lo Mekah? Lo lalo ki Mekah, Pak, tapas saya lihat lo Mekah, Pak. Tai. Ya. Doi. Oh, Besti. Pole manenni Mekah? Lo lalo ki Mekah, Bunda, lo lalo ki. Tapassai aleta lo Mekah, tapassai. Doi. Tania to megai duina lo Mekah, Bunda Besti, namu de gaga dui, iya ko nobbini Puang Allah Taala, iya tu tollo Mekah, tania to megai duina. Tania to megai duina. Ini yang perlu kita tanamkan dalam pikiran kita, dalam hati kita. Makkada iya tu tollo Mekah tau yabbi ko Puang Allah Taala. Sebab magai, ada tiga panggilannya Allah di dunia. Panggilan solat, panggilan haji, dan panggilan kematian. Tiga panggilan Allah ini di dunia. Jadi, ko engkani parobbina Puang Allah Taala, de gaga dui, engka dui, musti talejjani tana Mekah, ko nobbini Puang Allah Taala lo Mekah. Iya. Wah, iyana tu Ustaz, pekko gana carana ko meloki nobbi Puang Allah Taala, tangkalingani. Iya, mungkin sudah ada yang mengamalkan ini. Di setiap sujud terakhirta, jangan ki lupa, Bunda, jangan ki lupa, Pak, untuk membaca doa, "Allahummarzuqni ziyaratal haramain." Oba. Oba. Tapalani. Oh, iya, iya. "Allahummarzuqni ziyaratal haramain." Ya Allah, berikan kami rezeki, ya Rabb, agar kami bisa berziarah di dua tanah harammu, Madinah makkotoparo Makkatul Mukarramah. Barang siapa yang istiqamah membaca doa ini dalam sujud terakhirnya, de nawedding mate naseng panritata sebelum dia dipanggil oleh Allah menginjakkan kakinya di dua tanah haramnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Istiqamah, Pak, istiqamah, baca ki doa ini. Ustaz, ya mutu, mangapai? Wah, de yulle makkapala ena, Ustaz. Maponco ni memorie, ponno ni otae. Jaji, Ustaz, wedding kai pabbasa Indonesia, wedding, idi mani. Ustaz, wedding kai pabbasa Ogi, wedding. Iya ko sujud naki terakhir. Iya, jangan sampai loki mabbarajama, menre ni Pu Imang, Allahu Akbar. Nappa nakiyawa mappikkiri idi, Allahumma, Allahumma, apa tu nasanga tu, Ustaz? Allah. Meloni mabbarasallang imangnge, depa to menre nasaba de nayapala. Nambah sisengngi doa makan. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Allahu Akbar. Jadi ko de taulle pabbasa Arab, Bunda Besti, tapabbasa Indonesia. Iya ko de taulle pabbasa Indonesia, tapabbasa Ogi. Allahu Akbar, subhana rabbil a'la wa bihamdi, subhana rabbil a'la wa bihamdi, subhana rabbil a'la wa bihamdi. E Puang, talengnga kasi dalle barawaddika kasi massiara ko dua tanah harammu, Madinah makkotoparo Makkatul Mukarramah. Allah. Tapi ilalengnga. Opa. Opa. Oh, Besti. Ilalang hati. Aja kita palletoi lila nasaba magi. Tidak ada bahasa Indonesia dalam sholat, tidak ada bahasa Bugis dalam sholat. Kapan kita berbahasa Indonesia, kapan kita berbahasa Bugis, batal itu sholat. Makanya ilalang hati. Ai, Ustaz, malampe mopi tu, Ustaz. Engka ga kira-kira maponco-ponco'na, Ustaz, wedding kasi, apalah artinya, de' narjereki na mega ipikkiriki. Engka, Pak, Ibu, tabe. Oh, Besti. Oh, Besti. Rahasia iya. Okko tomi Nurul Hidayah kupau iya. Iya ko sujud naki terakhir, Pak, Ibu, tangkalingai. Iya ko sujud naki terakhir, insya Allah, barang siapa yang istiqamah membaca ini, de nawedding mate atanna Puang Allah Ta'ala sebelum napalejja iya ajena okko dua tanah haramna Puang Allah Ta'ala. Iya ko sujud naki terakhir, tapau, iyana kaminang maponcoi tapau, taperhatikan, siseng mitu teppu. Siseng mi. Subhana rabbil a'la bihamdi, subhana rabbil a'la bihamdi, subhana rabbil a'la bihamdi. Tapauni laleng atita makkada, "Eh Puang, melokka lo Mekkah." Allahu Akbar. Tapahami ka? Eh Puang, pakoling, pakoling, Pak. Eh Puang, melokka Wakka, Makka. Iya, iya. Eh Puang, melokka lo Mekka. Tania Wakka, Wakka itu mani. Iya ko iye maponcoe, Pak, de mopa taulle pahangi Bunda Besti, buntu tongan. Kaminang maponcona, eh Puang, melokka lo Mekka. Allah, ilalang hati. Ilalang hati. Eh Puang, melokka lo Mekka. Allah. Insya Allah. Iya, tapi Pak, de nawedding mate pas sebelum nabbi ki Puang Allah. Ustaz, de gaga doi, namu de gaga doi, Pak. Siare-are silessureng selletta, Pak, okko Pinrang, Pak. Aeng doina, Pak. Aeng doina. Engka kapang ipenre ko pemerintah koe? Pu Imang? Idi? Oke. Janggo putewe. Degaga duina, tapi pole nalejja tana Mekah. Jadi aja to mappikkiri makkada doi, Pak. Siare-are silessureng selletta pada musim haji, Pak, Ibu. Siaga duina napassu? 300 juta. Aji Puroda. Siaga nawaja? 300 juta. Aji wika mangkokoe. Bahkan duitna lagi depa nalisu. De topa nahaji, de topa narewa duit, 300 juta. Iya, ko meloki mabbicara doi, pole manenni Makkah, Pak, tapi ternyata tidak. Jadi bukan uang yang menentukan bahwa kita ke tanah suci, Pak. Nalejjani Jeddah, Pak, 28 hari dikurung di Jeddah, Pak. Ini menurut pengakuan jemaah haji. Iya, nobbi mammanasik haji. Saya yang dipanggil manasik haji, Pak. Kutanai moi makkada haji, Bu, engka nagi pisata waktu itu, marak-maraknya pisa makkadani, na pemerintah Arab Saudi, tidak ada lagi pisa. Tapi magana menre Ibu, makkutana ka, Bu, engka nagi pisa rasang engka, Ustaz. Oh, alhamdulillah. Sisenna pura ke malleppa siruntu sika. Bu Haji, nasa depa ku haji, Ustaz. Apa tu ya saji? Nasa ternyata iyaro pisa, Ustaz, pisa tenaga kerja. Masya Allah. Ikurung manaseng, Ustaz, 28 hari di Jeddah. Kapan masuki, itarungkuki, naruntuki askar e. Polisina Arab Saudi. Masya Allah. Jadi aga na tapi gau naseng ilalo bawang ni ko pada ko olokolo irabbang, Ustaz. Setengah matena kasi lakkainna, lame aju napasipulu, Pak, nabalu, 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 nabalu. Gangkanna 300 juta, Pak. Lame. Nasaba iyaro bainena, melo laddani lo Makkah. Naseng, "Oh, Pak, melo na lo Makkah." Masiri kalau botting idi mai isu. Mabissa pennelekki ko de tu Patu Haji. Masiri lakkainna nasettarani sayang kupasipulungang ko ellinna ba anu lamewe. Caritanna ya, Pak. Taroni sayang kupasipulungang ko ellinna lamewe. Asala mukurangi itu ellinna skincare-mu. Sampai 300 juta, Pak. Elli lame pasipulungangi, Pak. Tapi, Pak. Nasaba we masiri ka mangkalinga, masse nyawaku ko wangkalinga emmana. Abah, mabissa pennelenni ko loki botting. Iya nasakko ajiki, nde nangka to mabissa penne. Pole sinaseng ma apa sanna mappacci, lisu siokko bolana curita silakenna. Opa, de nakku melo lo mappacci. Aji-aji mi suro menre mappaccing. Tarona ko sayang, upaenre ko insyaallah. Naruntui tarapelle, makkada wedding berhaji, nawaja kasi 300 juta, lettu makkukue depa nalisu dui. Masya Allah. Jadi bukan uang yang menentukan kita haji, Pak Ibu. Tapi Pak Ibu, meloki ga masiga naobbi Puang Allah Taala lo Mekah? Pak Besti? Wis setengah ji 10. Ya. Makasih. Tahe Pak Ibu. Oh Besti. Meloki ga masiga naobbi Puang Allah Taala lo Mekah? Tabe. Sebelum tidur Bunda Besti, bacaki dua surah. Surah Ar-Rahman sibawa surah Al-Waqiah. Biasa moki baca, Bunda? Biasa moki bacai? Surah Ar-Rahman sibawa surah Al-Waqiah. Insya Allah, barang siapa yang istiqamah membaca surah Ar-Rahman, yarega membaca surah Al-Waqiah setiap malam, setiap malam, Allah akan ruaskan rezekinya. Niatkan, selipkan, diniatkan. Setelah kita membaca, "Eh, Puang, bara weddingi kasi aja muale taro-taroku, Puang, sebelum mulejjai tanah harammu Madinah, makkutoparo Makkatul Mukarramah." Allahu Akbar. Akkani natagosoi jaritta okko rupatta, insyaallah barakka'na surah Al-Waqiah. De nagenna sitau, Bunda, insyaallah nobbini Puang Allah Taala lo Makkah, Pak. Surah aga, Pak? Ar-Rahman sibawa surah Al-Waqiah. Iya ko gennai sitaung na depa nobbiki Puang Allah Taala lo Makkah, tambaiwi surat tanah. Apa? Ah, seng ini na cocok. Ustaz, namu de naibaca itu, Ustaz, yang ko engka surat tanah, wedding toni menre namu baca. Maksudnya tabehe, surah Ar-Rahman, surah Al-Waqiah, insyaallah pembuka rezekinya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baca gitu, Bunda. Iya. Amin ya rabbal. Iya, jadi, iya, ipatterni, Pak, ya, lupai kamai. Jadi, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, begitu sabarnya baginda Rasulullah ketika masuk di Taif menyebarkan agama, dilempari sampai patah giginya, patah tulang rusuknya, tapi beliau tidak marah. Beliau tetap bersabar. Masya Allah. Oh Besti. Oh Besti. Meloki ga lakkaitta pada Nabi Muhammad? Mapa na cedde mi to menjawab? Iya, monri we, janda mana kaje? Oh. Oh Besti. Meloki ga lakkaitta pada Nabi Muhammad? Ngaca. Maksudna pura naki ga pada benena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya ko pada naki benena Nabitta Siti Khadijah, Siti Aisyah. Wah. Tapi ternyata benena Nabitta setelah disimpulkan ada dua yang saya sampaikan pada malam ini. Iyaro benena Nabitta, satu, ramah bicaranya kepada baginda Rasulullah. Oh, de memang nanangka nagerra-gerra lakkainna benena Nabitta. Tapi pakkutanaku idi. Oh Besti? Idi magai. Aja nani dikutanai Bunda, Bapak ena. Opa. Opa. Biasa yang ngana-ngana ibu. Masya Allah. Berarti iya ko meloki pada lakkaitta Nabi Muhammad, mabelai Besti. Nasaba magi tuli tagerra-gerra ya Bapak. Siti Khadijah, Siti Aisyah, semua istri baginda Rasulullah selalu ramah dalam berkata. Nabi capek masuk ke dalam rumah. "Insya Allah, hari ini saya capek, sayang." Apa kata Siti Khadijah? "Sayang, engkau akan dibalas oleh Allah nanti di akhirat." Masya Allah. Ya pui di baineta. Ya ko matekko-tekko, natamaki bolae. Sayang, padiman. Pale genrosi ko je. Apa kata baginda Rasulullah? Iya ko matekko ladeka, saya dalam keadaan susah, saya dalam keadaan sedih, lalu kemudian saya kembali ke rumah dan melihat wajahnya Siti Khadijah, maka semua kesusahanku, semua kesedihanku lenyap ketika saya melihat wajahnya Siti Khadijah. Masya Allah. Opa, opa, meloka makkutana, Pak, kira-kira ko engka susata saliweng? Lisuki lo bolae. Nataita tappana beneta, lenya iga sarata ko tattambai ga? Hah? Tattambai? Masya Allah. Oh, mesti. Lenya sarana Nabitta. Hilang kesedihannya ketika dia melihat wajah istrinya Siti Khadijah. Iya po idi ko engka susana lakkaitta na natangnga tappata, tattambami. Oh, de to. Di, tapi saya lihat ini bunda-bunda bestiku ini wajah-wajah penghuni surga semua. Amin. Sallallahu ala, sallallahu alaihi, sallallahu ala, sallallahu alaihi. Jadi satu, kesimpulannya akhlak istri baginda Rasulullah selalu ramah terhadap baginda Rasulullah. Ada-adanna luar biasa. Oh, besti. Tabe, iyaro ko melo niangka Nabitta, Siti Aisyah menyambutnya dengan sambutan yang sangat luar biasa. Oh, my darling. Assalamualaikum kakandaku. Makkutoni Nabitta, "Waalaikumsalam adindaku Sri Kandi." Kanja'na ro idi bundaku engka lakkaitta. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sayangan teh. De apa je makkunrai makkokoe pade, opa. Opa. Wih, engkaniki kasi lisu pole bolae. Assalamualaikum. Salam. Ih, kotona mang HP mi. Assalamualaikum. Salam. Ini aja, Pak. Iya je, iya. Aga tabawa? Degaga. Boleh gendong kepala je. Oh, besti. Pekkogi carana de tu masiga mate. Natuli la majantung je mutaro. Kanja pa je ko nappaki melo kita tama bolae, pakkutanana baineta, "Opa, melo giga minung atau melo giga manre, iyarega melo giga jalan suttama kamarae?" Wih, Masya Allah. Kira-kira pakua. Iya ko makkoro ibu, Bang. Tellu pakkutanana, Bang. Pilihannya. Melo giga minung, melo giga manre, langsung kita tama kamarae. Kira-kira kita pilih, Bang. Ya. Makkeda pakawa, kupilih maneng ya, Ustaz. Masya Allah. Ya, ko Pak Lurah. Ya. Oh, pasti langsung kamar alena ya, Pak Malolo. Ya, apa pakua minung jolo, nappa manre, nappa tama kamarae. Ya, apa Pak Lurah sebaliknya. Tama jolo kamarae, nappa manre, nappa minung. Masya Allah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makkoni ro kapang aja, jadi. Ya. Yang kedua, yang kedua, yang kedua. Jadi, selain ramah, bainena Nabitta enak dipandang. Masya Allah. Sejuk perasaan baginda Rasulullah yakko tamani bolana, naitani bainena, ce, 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 ce. Napakanjaki memang toje servis-servisna. Oh, besti. Oh, nasellei maneng memang toni bajunna. Napabello-bello bae. Pokokna makkeda Nabitta, "Weh, kenrosi ko jitu melli baju sayang, mama jena ko si kanjana tu bajummu, jiblakmu aga, makanya mana jawita jiblakmu tu, eh." Hah? Iya, jiblak. Oh, iya. Masya Allah. Iya. Oh, Besti. Iya tu aga-aga masoli e, tabe he aja na kopi lakkainna to melo tappitang. Oko lakkai tappitang. Betul? Ade apa je alena, ya ko engka baju solina, lopi bottingna napake. Lakkainna mitu to mitai. Tabe, tabe Bunda Besti, makkutanaka kira-kira puraki ga mabello, puraki tapacantik-cantiki aleta, tapake skincare ta, tapake bulu mata, tongkatta anti banjir. Hah? Iya, ko pura badai banjir ni. Kira-kira tabe Bunda, puraki ga yolona ki cammingnge, tapakanjaki ballo-ballona. Anyingnge mi, Pak. Makkutana lakketa, "Weh, Mam, meloki lo kenro, sayang?" Apa jawabanta? "Sayang, ini bukan ke mana-mana, tapi ini semua untuk lo." Puraki ga? "Ini semua buat lo." Puraki ga? Na de muna jenang keto magaya untuk lakketa, puraki ga, Pak? Ini, Pak, puraki ga muji? Tapi, oh, Besti, ikuti istri baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, selalu menyenangkan hati suaminya. Tutur katanya luar biasa, penampilannya juga sangat luar biasa. Ingat, Bunda, ada dosa yang tidak disengaja oleh seorang istri. Apa itu, Ustaz? Dosanya dia tidak sengaja, namun besar di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba magi, seorang istri, iya pa namaggaya, iya ko melo illo. Mau sadar mako tu. Iya pa namaggaya namabello, iya ko melo illo paccera. Na de muna nangka tabballoangi bapae, iya ko koki bolata. De nangka. Iya lemmero baju dasterna. Nasaba macakke je nasang iyo, sesemaka kanja ipake. Cocok ni macakke nasaba sope-sope lele wali. Sope kali panas, sope. Masya Allah. Istri baginda Rasulullah sebelum tidur, napake manenni wangi-wangianna. Cit, maga siko. Napake wangi-wangianna benena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Untuk apa? Menyenangkan istrinya. Wangi-wangian itu mampu menumbuhkan rasa syahwat seorang laki-laki, Besti. Iya ko mawangiki. Tapi iya ko mabau minyak gosok ko. Ya? Mabau lasuna na sepatu. Namu engka cinna tetap. Ya. Wajar ko lakkaitta kita-kita saliwa, Besti. Wajar ko lakkaitta saliwa ko kai mau-mau isaliwa. Puli bau lasuna mi nai mau. Engka mo gaje bene tadi? Masya Allah. Jadi, iya na dua, Bunda, di ramah terhadap suami, enak dipandang oleh suami. Alhamdulillah. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Man ahya sunnati," barang siapa yang mengikuti sunnahku, kata baginda Rasulullah, "faqad ahabbani," maka itu dia cinta kepadaku, kata baginda Rasul. Ingat, barang siapa yang cinta kepadaku, barang siapa yang mengikuti akhlakku, akhlak keluargaku, kana ma'i fil jannah, maka dia akan bersamaku masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Masya Allah. Mudah-mudahan kita semua yang hadir ini, Pak Ibu, insya Allah kita akan bersamai baginda Rasulullah. Ingat, iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam diceritakan dalam sebuah riwayat, de namelo tama Nabitta okko suruga pammasena Puang Allah Ta'ala, sesuai dengan janji baginda Rasulullah. Apa kata baginda Rasul? "Ya Allah, saya tidak akan masuk ke dalam surgamu, ya Rabb, sebelum semua umatku, apalagi umatku jamaahna Masjid Nurul Hidayah Pacongang, iya ko depa natama maneng suruga Puang, de toko melo tama." Masya Allah. Alhamdulillah. Sallallahu ala, sallallahu alaihi, sallallahu ala, sallallahu alaihi. Saya kira inilah yang saya sampaikan, Pak Ibu, insya Allah. Isiki hari-harita dengan banyak berselawat kepada baginda Rasulullah. Tabe Bunda, tabe Pak, terakhir nih, terakhir nih. Ternyata iyatu salawa'e paddoangeng pabbukka parukuseng. Engka ga ana' dara monri? Kenroi, kenroi. Ana' dara yarega janda? Kenroi, kenroi jandae, kenroi. Paddoangeng pabbukka parukuseng, Bunda. Iyatu salawa'e. Pekkogi carana, Ustaz? Iya ko puraki massempajang subuh, Bunda. Puraki massempajang subuh, tabe. Ana' darae, silessurekku, ko puraki massempajang subuh nri, tabe he, monro naki baca salawa'e, akka 4000. Magai, namelo ko je tu bottingnge. 4000. Iya, ini sa, asal pura toni kupodang. Istiqamah ki, Bunda, istiqamah ki baca. Apa yang dibaca, Ustaz? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina. Doakan ki makkeda Puang barakka'na selaku purani tabaca 4000, taillauni okko Puang Allah Taala haja-hajata, insyaallah akan diijabah oleh Allah. Amin ya rabbal. Ya, makkotoparo idi pakkalolo yarega dudae. Ko meloki masiga botting, Dek. Bacaki salawa. 4000 ko pura massempajang subuh, insyaallah. Saya kira inilah yang saya sampaikan. Mudah-mudahan insyaallah napabarakkai Puang Allah Taala. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.